Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi meunoe Teungku. Jadi lôn keuneuk klarifikasi tentang Syeki beuklam kan. Jadi daripada jih Syeki na geutelepon lôn padum-padum goe, watée awai lôn na bak kantô PBB di New York. Ngon lheueh nyan kayém that geuintat link bak lôn, geuyue tamong dalam peue nan, dalam link TikTok gobnyan bak Komal TikTok. Na geuyue tamong le goe lah, cuman karena lôn gabuk that, hana meuteumeung tamong dalam nyan, ka hai ka sibuleuen lagée kan. Kayém lah geuintat link keu lôn. Jadi nyang keuh lôn kalon beuklam na watée nyang paih lôn pih na watée bacut. Jadi sabab nyan lôn tamong dalam Komal Teungku Syeki untuk lôn peugah haba siat. Kira-kira 30 minét, mungkin 30 minét leubeh bacut. Jadi nyang keuh watée lôn karab teubiet, na rakan tanyong, Teungku Fajri, jadi droeneuh peue neubi dukungan keu Teungku Syeki untuk geupeugah acara bak 4 Desember nyoe? Lheueh nyan lôn tanyong peue acara, hai geupeugah lé rakan nyan acara referendum, lheueh nyan acara peugét people power, kekuatan rakyat. Ya, jadi lôn jaweueb lagée nyoe, lôn peugah, watée lheueh merdeka Timor Timur dari Indonesia thon 1999, undang-undang referendum ka ipeugah lé Indonesia sabab awaknyan teumakot na nanggroe-nanggroe laén dan na bangsa-bangsa laén untuk jak lakée merdeka dari Indonesia, untuk jak lakée referendum dari Indonesia. Jadi ka teumakot jih, jadi ipeugah peukara referendum nyan bak thon 1999. Lôn jaweueb lagée nyan bak rakan nyan, lheueh nyan peukara kekuatan rakyat lôn peugah nyan jroh that. Jadi lôn hana masalah, lôn bi dukungan 100%. Soe-soe nyang peubuet perjuangan kemerdekaan di sinan di nanggroe Aceh. Kon 100% pih, 1000% lôn peugah. Ya, jadi na rakan-rakan padum-padum droe nyang peugah, Teungku Fajri ka geutamong dalam Komal Teungku Syeki, ka geubi dukungan keu Syeki. Jadi maksud jih kiban lôn peugah nyoe, nyoe bék salah paham keu rakan-rakan banmandum. Asai na ureuëng di nanggroe nyang tem peugét perjuangan untuk kemerdekaan Aceh, bagi lôn dan lôn yakin rakan-rakan di luwa laén pih lagée nyan cit akan geubi 100% dukungan untuk peubuet buet perjuangan kemerdekaan di Aceh. Kon Teungku Syeki mantong, bahkan ureuëng-ureuëng laén, soe-soe nyang peubuet buet perjuangan untuk kemerdekaan mesti ureuëng nyang geubi dukungan cit. Jadi nyang keuh uroe nyoe peureulée tapaham lé geutanyoe banmandum, lé rakan-rakan banmandum, uroe nyoe geutanyoe peureulée ureuëng nyang na peubuet buet di dalam nanggroe. Nyang geutanyoe tapi tapeugah peureulée merdeka, hana galak sajan Indonesia, Indonesia paléh that, tapi uroe nyoe geutanyoe kan hana tapeubuet peue-peue, jadi mesti na ureuëng di dalam nanggroe nyang peureulée peujak buet. Ha, jadi kon mesti deungon budé mantong watée geupeujak buet ureuëng di dalam nanggroe di sinan, deungon dumpeue cara jeuet. Ya, meunyoe taseutôt huköm donya nyang ipeugét hana violence, hana kekerasan, na 198 boh cara untuk tateumeung merdeka dan hana tangui budé. Tapi nyang poin lôn meujak peugah bak rakan-rakan banmandum, nyoe mesti payah na tapeubuet di nanggroe, meunyoe geutanyoe hana ék taduek lé sajan Indonesia. Tapi meunyoe geutanyoe tapeugah merdeka, merdeka tapi hana tapeubuet sapeue, lôn kira nyan han mungkin geutanyoe merdeka. Jadi sabab nyan keuh, beuklam watée lôn tamong bak Komal Teungku Syeki, lôn peugah lôn bi 100% dukungan keu soe-soe nyang peubuet buet untuk kemerdekaan Aceh. Jadi nyang keuh lôn kira rakan-rakan bék salah muphom peue-peue nyang lôn maksud di sinan. Lagée nyan dari lôn, terima kasih brat that keu ureuëng droeneuh. Insya Allah, dengan doa dan usaha, insya Allah Aceh nyan akan merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi.